Haluu, Makeup Packimut tikilluaritsi. Takusinnaavarsi maannakkut pikeqqanngivippunga aamma nalinginnaasumik qallukka tanereertaraluarakkit maannakkulluunniit aamma taakkua pinikuunngilakka. Qangami sapaatip akunneri qassit qaangiunnerput linseqarnanga immiusserusussakkama. YouTubekkut takusarnikuuakka isaruaqaratik imaluunniit linseqaratik makeup challengertut. Taava ullumikkut uanga aamma taamaasiulaassaanga. Ilumoortumik qangarsuarli taanna pilersaarutigivara kisianni immiunneq ajulernikuuara pissanganermut uanga minus 5-iugamik illuttut. Sorlermaa pinerpoq annertunerulaaraluarpoq kisianni peeraangakkit tassa takusara ajortigivittarami ilaatigullu panikkingersaasarlunga linseqarnanga ujaasigaangama panikkilertarama uippallilerlunga. Taamaammat una immiunnissaa kinguarteqattaarlugu kiisami ullumikkut piviusunngortinniarsarilerpara. Pissangarsuarpunga aamma isikka ajortorujussuariarmata oqarnittut minus 5. Taava uiga aajuna ikiortisigivara. Hej. Nalunarnermut linsikka peeqqallugit immiussiniasaarlunga unissimasoq maluginngitsooqinagakku taamaammat tamaaneeqatigilaassavaanga immaqalu aamma fokuseeqqanngippat aaqqilaarlugu assiliivila. Ja. Linseqarnanga aajuna isigisartagara. Ila ajoor tassami. Ersernerluttorujorujussuuvoq taavalu imminut tappiitsutut isiginnaasalluni titarnerit takusinnaanngilakka. Ulluinnarni linseqarnanga isaruaqarnangaluunniit ulloq atortagara ilaatigut unamminarsinnaasarpoq pinngitsoorsinnaanngivippakka isarussat linsillu. Taava ullumikkut isikkoq sananiagara naluippara. Kisianni ajornanngitsunnguamik sananaveersaassaanga challenge atorluarlugu imminut unammillerneq atorluarlugu. Nå, aallarniisigineq takivallaaleriarmat aallartiinnariaruma. Linsikka peerpakka. Tusarnaarujuutigerusunnaraluaq kisiannili tassa immiussigaanni tamakkua assiliivik ajunngilaa. Ja. Yes. Qallukka siulliuttuaannaavippakka aamma ullumikkut taamaasilaassaanga takusaqarsinnaanngilanga. Qallukkaluunniit peqqissaarlugit perusunngilakka isikkoq sinnera ajunngippat taannalu eqqumaffiginiarnerugukku pingaartinnerugallarunarpara. Aamma taama ajutsigit. YouTubekkut qangali tamakku takusareerpakka. Taava kingullermik malinnaavigalernikuusara nutaaq isaruaqarani immiussimmat imaluunniit linseqaraniugunarpoq immiussimmat 15 minutsiinnaq atoramiuk sukkanerpaamik pikipallalluni. Taava eqqarsarlunga naamik uanga taama 15 minutsimi linseqarnanga pikisinnaanngilanga. Naa qanorluunniit qallukka assigiinnavianngillat. Qalipannerpaarusunngilakka annikitsunnguussapput taakku suukkiarput. Sumut. Concealerilernerput. Isigisaqaanga. Naluara inatsiseqarnersoq, naluara tarrarsuup qanilleqqusaanerlugu. Meeraallungali isikka ajortinnikuugamik eqqaamanngiinnarpara qassinik ukioqarnerlunga taamani. Kaa naligiitsinniarnaruna. Neriuppunga tarrippallaaqattaarnanga. 12-inik ukioqarlungaagunarpoq, tamatuma nalaani isaruartaaqqaarpunga. Taakkua suli pigigunarpakka imaluunniit igereersimanngikkukkit. Kiinamut ingerlaqqeriaruma e.l.f. Poreless Putty Primer atussavara. Makeup looki tassa iluameersumik sananiarsarigama primeri allallu ilanngutissavakka, pisariaqarunanngikkaluarpoq primerilernissaa. Assununa naajorartunga qaammatini qaammat una. Foundationimut eqqarsartunga Shiseido imaluunniit Make Up For Ever. Make Up For Ever piuminaannerugunarami tassami. Pissarsiarinissaa ajornarnerugunarmat taanna atuinnassavara. Naa qujanartumik maaniikkavit. Akulerussuulluarunarpara. Assiliivipput nutaanngilaartukasiugami ilaa kvalitetialu. Pitsaassusaa pitsaanerpaannginnami tassami. Taava uneqattaakulalaartoq assut nukillalaarnalaartarpoq. Taavalu immiussakka ersarinnerpaanngittuaannarlutik. Kisianni naumagittarmat ajulaangi isiginnaarneqartartukassaapput. Maannakkut atortaginnaara atoriarukku una contourissutitut Huda Beautyminngaanneersoq Tantour. Malunnalaalaarpasippoq. Nakuganngilangami ila. Nakuganngilanga. Taava e.l.f.-iminngaanneersoq una 16 Hours Camo Concealer Matte Finish atussavara. I hope. I Herb-ikkut una pisiaraara aamma una primerita. Nalinginnaasutut iliuseriaatsikka atuinnassavakka. Qaammavi. Qaammavunga. Oqarna. Qaamavallaarpoq. Naamik imatorsuuppasinngikkaluarpoq. Eqqumiitsukullaani isikkulersoruma tupiginiaqinasiuk. Isigisaqarnanga immiussigama. Uanga ukortakka sorluuma sinaatungai, peqinganersaat ersarittorujussuusaramik taava imaasilluaqqaartinnanga pilluarsinnaaneq ajorakkit. Titarnitai pilluassagukkit kisianni tassa imaasillugu. Annertunaalaarpunga. Inissisimanera suli ilaajunngilaq, ja, allamoorpallaanngilaq. Kiinnama sinnera. Asuliinnaq. Naa, usi asuliinnaanianngilaq. Usi piumarorussissaaq. Singorsaamut ingerlaqqeriarutta sunatoruna aammaliaa piareersaalluarnanga imaattortoorpugut. Una Milani-minngaanneersoq atussavara Milani Blossom Time Rose singorsaat. Imanna siusaliorlunga singorsartuaannarpunga. Sioqarama immaqa manna nuisavallaarneq ajoraluarpoq kisianni aamma pinngitsoorsinnaanngilara. Naluara singorsarpallaarnerlunga isigisara ajorsuaq. Aappillilaaq isigisat. Taava bronzeri tigulaassavara. Mannalu contourilaalaannguarlugu annertunngitsoq. Misigisimaqaanga pitsaanerpaanngitsoq. Qalipaatigissumik isikka uisorarsakka tanikkusukkakkit taava una BPerfectiminngaanneersoq atussavara Carnival X Pro Palettes. Suleqatigalugu Stacey Marie MUA. Neriuppunga qillalaartut atussanagit akulerussuussutitut. Una qalipaat sungaartoq Keen atussavara. Taavalu maanga. Kaa neriuppunga ajunngitsumik iliulerlunga. Nalinginnaasumik qalipaatigissumik sanassagaangama eye primerilertuaannarpunga taamaasinngitsoorpunga. Kingusinaalaareerpunga. Isigisaqaat. Naluara suliornerlu. Taava isima naaffiata taannaaniittut aamma. Immaqa tungujortuliiginnariaruma børste una tigussavara. Morphe M433. Una Make Waves. Kaa, nakakaatitsivallaarnaveersaaginnassaaq. Naamik una ajorpoq. Qeratavallaarivara. Isigatoortoorpara. Naa, qununarsisoq. Ersippunga. Ja. Akulerussuusseriaruma sungaartoq tigoqqissavara. Taavalu sinaatungaaniittut ukua akulerussuunniarsaralu. Tungujortoq uterfigeqqilaassavara taanna atornikuusara taavalu akulerussuussigama peernikut ersarissalaalaarlu. Naluara qanoq ersaritsiginersuunik tungujortoq. Soorlu ima kartungaqarluni. Beauty Bay-minngaanneersoq suleqatigalugu NikkieTutorials eyeshadow palette una qillallaartutai ersarittorujussuusarmata taanna atussavara. Uu, unapajuk. Mama Tutorials. Naluara kisianni uunga tulluassanersoq. Immaqa ukua marluutillugit atorukkit. Mama Tutorials taavalu Pride. Aallaqqaammut tungujortoqaamasoq. Naluara tulluassanersut kisianni misilittariaqassavara. Iluatsinniarsarivara. Una isikkoq. Taava Pride. Pinki. Aappalaarujuttoq. Fokuseeqqavara. Linse aalarpaluttorujussuugami. Aapsavi. Kisianni. Manna annikitsumik ilanngutilaariarlara. Immaqa una tigusiffigilaarukku Pillow Talk qaquusattoq. Naggataamillu uku akulerussuullugit. Qillalaartut ilanngullugit. Qeqqapajaaniippunga suli. Ja. Good. Ivy atoriarukku. Isimalu aallartiffiarpiarpianut atorlugu. Taava isikkoq naammassitinnigu nakkaanikut piiariapaarsussavakka, neriuppunga nakkaasoqarpallaarsimassanngitsoq. Aatsaaginnaq Oframinngaanneersoq Rodeo Drive highlightereq kusagersuartagara nuannarisara. Nakkaallugu aserorakku. Ajoo. Tamaavia aserorlugu. Assut igiinnarpara nateq tamaavikkami annariarsinnaannginnakku. Ilumoortumik una tulluarunanngissuaraluarpoq Colourpopiminngaanneersoq Flexitarian Super Shock Cheek Highlighter. Immaqa taanna tulluarunanngilaq. Kisiat atoriarukku. Børstimik kusanarpallaarneq ajorpoq uanga isummat. Taava inussannik imaattoqqaalaassavara. Assa. Qalluma ataatunginnguaniittullu. Takusinnaavunga. Qalluma ataatungaa pivakka. Singorsaatiga naamappasikkaluarpoq kisianni akulerussuussisutut atorniaannarlugu annikitsumik atoqqilaassaaq. Qimerissakka qummoorsarnianngilakka, taava mascariinnassaanga. Immaqa ukua atortuugukkit, ukua House of Beauty ila taamatummaa. Ukua mærkinik piginnittut aammalu Instagramimi sullissisartut. Inussiarnerpujussuupput, sullissillaqqittorujussuupput. Taava alakkarniarisigit. Instagraminni malinnaagussi taakkua atukulaartorujussuuakka taavalu historiannut delertarlugit, siammartertarlugit. Ukua ST56 tunniussaagunarput taakkorliit. Ajornaqaaq taakku ajunngisaarnermut akeqannginnik qimerissanik, qimeriaasanik nassittaramik. Isikkoq asuliinnaq ekstratinniaannarlugu immaqa eyelinerileraangat. Una L'Oréal Infallible Gel Crayon. Ujartoq. Qanortoq isiginani nalunaruna. Eqqorpara. Qallukka aamma utaqqiisaa periarukkit. Aamma una nunguppoq. Taarsigassaaq. Soorlu. Misigisimagaluarpunga pitsaanerpaanngitsoq kisianni naluara qanoq aaqqinnerusinnaanerlugu. Isigisaqaanga, naa qimerissakka. No! Naluara sumut ikkunnerlugu, immaqa imaasiuk. Naamik ajorpasippoq kisianni akuerissavara. Una atuinnassavara aasiit, Jeffree Star Velour Liquid Lipstick Celebrity Skin. Sigguukka anginerpaannginnamik, taava dramatiskimik sanagaangama annikitsuararsuarmik sigguuma killiffii qaangilaannguartarpakka annikitsumik. Kisianni isigisaqarsinnaannginnama taamaasiorpallaarsinnaanngilanga. Eqqaamaniaannassavara. Ajorpasippoq. Nutsakka aaqqilaariarlugit uteqqilerpunga. Nutsakka aaqqeqqammerpakka. Aajukualu linsikka -5. Ateriarukit. Tarrarsuut tarrisikkallalaarpara. Atereerukkit aatsaat imminut takorusuppunga. Oqarnittut ukiorpassuarni inuunerma affaa sinnerlugu linseqartareerpunga, immaqa ila tamatuma. Ja. Nalaani. Taava sungiusimasorujussuuara peerlugit atisariaannaallugillu. Piareerpugut. En, to, tre. Ja. Assiliivikkut ajorpallaanngilaq kisianni qanimut nallinnartorujussuuvoq. Kisianni ilimagisanniit ajunnginnaarpara aamma qallukka aamma taama Ajorujussuartiginngillat ilimagisanninngaanniit. Aana naammassinera. Annakkuummeqqaqaanga anigorakku. Naanguna. Ja, nakkaasoqalaarsimavoq tamaanga qalipaatinik. Qillalaartut aamma makkua isima ataatungaani ulussamalu nalaani aamma makku qillalaartut. Qillalaartuliingaatsiarsimavunga. Kisianni qalipaatipajui taanna kisimi. Ilimagigaluarakku illangaatsiassallunga illanngilaq. Qisuariaatiga ajunngilaq. Naammaanneq. Qanoq igivisiuk ilissi naammassinera? Aana naammassinera. Qangalili immiukkusuttuarlugu kiisami piviusunngortiinneqaara ullumikkut. Qanoq eqqarsarpisi, qanoq misigivisi ilissi? Uanga takusaqarsinnaanngivinnikuugama immiunnerani taava ilimagisanni isikkoq taamaassorinngikkaluarakku, allaanerulaarsorigaluarakku, kisianni akulerussuussisimanera, qillalaartunillu tarnussisimanera ajorpallaanngillat, mannartaa ingasalaaginnerami nakkaasoqartorujussuusimallunilu. Kiinara ajornerpaanngilaq tassa. Ilimagisanniit ajunnginaarpakka naammassisakka uku. YouTubemi imaluunniit TikTokimi aamma ilissi suna trend ingerlaartoq nalunngilisiuk, tulliani sutikkusuppisinga immaqa qalittunnguami challenge-imik, unammillernartumik immiussigallarunanngilanga, kisianni taamanikkussamut suna tulliani takorusuppisiuk. Pissanganaq, ajunngilaq. Anaanaqaterpassuakkalu, anaanat ulluanni pilluaritsi, tullissaanimut takoqqinnissassinnut qilanaalereerlunga ajunngissavasi. Bye. Naarluppunga. Taava kiinnamut ingerleqqeriarna. Anaanaqaterpassuakkalu, anaanat pissangasunga ajoo. Anaanaqaterpassuakkalu, anaanat Kaammakkuluttu. Anaanaqaterpassuakkalu, anaanat Assiliniannga. Anaanaqaterpassuakkalu, anaanat ulluanni pilluaritsi, anaanaaneq. Ai, sooruna. Where are you going? I don't know.